नमस्सर्वेभ्यः। अद्य कृदन्तवर्गे नवमः पाठः। मे मासस्य 20 दिनाङ्कः। अद्य वयं नुल् प्रत्ययान्तानां भिन्नेषु लिङ्गेषु कथं रूपाणि भवन्ति, भिन्नासु विभक्तिषु च कथं प्रयोगः क्रियते इति पश्यामः। आदौ मङ्गलम्। योऽन्तः प्रविश्य मम वाचमिमां प्रसुप्तां सञ्जीवयत्यखिलशक्तिधरस्वधाम्ना अन्यांश्च हस्तचरणश्रवणत्वगादीन् प्राणान्नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम्। गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। नुल् प्रत्ययान्तानां विषये केचन अंशाः अस्माभिः अधीताः। नुल् प्रत्ययः वु इति प्रत्ययस्य भागः वस्तुतः भवति। तस्य स्थाने अक इति आदेशः। अतः प्रयोगे सर्वत्र नुलन्तस्य रूपस्य अक इत्यन्तं श्रूयते। यथा नायकः, कारकः, पाचकः इत्यादि। अयं कर्तृर्थकः प्रत्ययः, अर्थात् यस्मात् धातोः नुल् प्रत्ययः भवति तस्याः क्रियायाः कर्तारं बोधयति। यथा पच् धातोः नुल् प्रत्ययः पाचकः पाकक्रियायाः कर्ता, एवं कारकः करणम् इति या क्रिया तस्याः कर्ता, नायकः नयनक्रियायाः कर्ता इति अर्थः भवति। यः पचति सः पाचकः, यः गायति सः गायकः, यः बोधयति सः बोधकः इत्यादि। भिन्नानां धातूनां नुलन्तरूपाणि कथं सिद्ध्यन्ति इत्यपि अस्माभिः दृष्टम्। एतदेव नुलन्तेषु प्राधान्यम् आवहति। यतोहि प्रयोगः प्रायेण सरलः नुलन्तस्य, तत्र दोषाः न भवन्ति, किन्तु रूपं कथं भवति इत्यत्र केचन नियमाः स्मर्तव्याः। आकारान्तानां धातूनां मध्ये आ इति धातोः अन्ते भवति अक इति प्रत्ययः, मध्ये यकारः आगमः भवति, आयक इति श्रूयते। दा अक दायक, धा अक धायक इत्यादि। एजन्ताः ये धातवः ए औ ए ओ ऐ औ इत्येतदन्ताः, तेषाम् आकारः आदेशः भवति। पुनः आकारान्तानां यकारागमः, तत्रापि आयक इति भवति। गै अक गा अक गायक, एवं हुए अक हुआ अक हुआयक इत्यादि भवति। इकारान्ताः धातवः तत्र वृद्धिः भवति। इकारस्य ईकारस्य वा ऐकारः आदेशः, तस्य आकारे परे आयादेशः, तत्रापि आयक इति श्रूयते। श्री अक श्रै अक श्रायकः, एवं नी अक नै अक नायकः इत्यादि। उकारान्तानां धातूनाम् अपि वृद्धिः औकारः, तस्य आवादेशः, अतः आवक इति रूपं भवति। स्तु अक स्तौ अक स्तावक, एवं भू अक भौ अक भावक इति रूपम्। ऋकारान्तानां धातूनां वृद्धौ आर् इति भवति। कृ अक कार अक कारक, एवं तृ अक तार अक तारक इति रूपम्।
अदुपधाः धातवः अर्थात् अकारः उपधायाम् उपधा नाम उपान्तिमः वर्णः सः यदि ह्रस्व अकारः तर्हि तत्र तस्य अकारस्य स्थाने आकारः आदेशः भवति सो पठ अक पाठ अक पाठकः पच अक पाच अक पाचकः इत्येवं भवति इदुपधाः धातवः उपधायां ह्रस्वः इकारः अस्ति चेत् इकारस्य एकारः आदेशः लिख अक लेख अक लेखकः छिद अक छेद अक छेदकः इत्येवम् उदुपधानां धातूनां तु उकारस्य स्थाने ओकारः पुष अक पोष अक पोषकः मुद अक मोद अक मोदकः इत्यादि ऋदुपधानां धातूनां ऋकारस्य स्थाने अर् इति आदेशः भवति सो वृद्ध अक वर्ध अक वर्धकः स्पृश अक सो स्पर्श अक स्पर्शकः इत्येवं रूपाणि भवन्ति ओके एते सामान्य नियमाः भवन्ति रूपसिद्धौ तत्र केचन विशेषाः अपि सन्ति विशेषरूपाणि यत्र सामान्य नियमः न प्रवर्तते so where the normal rules do not apply तथा भवति यथा हन् धातुः सामान्यरीत्या हानकः इति भवेत् किन्तु विशिष्टं सूत्रमस्ति सो किमर्थं विशेषः इति चेत् सूत्रमस्ति अतः घातकः इति रूपं भवति यः हन्ति सः घातकः एवं जन धातोरपि दीर्घः न भवति जनकः इति रूपं न तु जानकः इति सो मृज धातुः वस्तुतः अर् इति आदेशे मर्जक इति भवेत् किन्तु मृज धातोः विशेषः मार्जकः इति रूपं वृद्धिः दीर्घः भवति एवं जागृ धातुः तत्र वृद्धौ ऋकारान्तानां यथा कारक तारक एवं जागारक इति भवेत् किन्तु तत्रापि दीर्घः नास्ति गुणः जागरकः okay so these four things have to be remembered specifically okay so there are specific sutras which I'll mention at the end at the last section but so for general purpose you just have to remember that these dhatus take a special form which does not conform to the normal rules तथैव निजन्तेषु कश्चन विशेषः अस्ति इत्यपि दृष्टवन्तः यत्र अकारः अस्ति उपधायां निजन्तेषु तत्र निजन्तप्रयोगे यदि दीर्घः तर्हि नुलन्ते अपि दीर्घः भवति यथा ताडयति ताडकः क्षालयति क्षालकः लालयति लालकः यत्र तु निजन्तरूपे ह्रस्वः श्रूयते तत्र नुलन्ते अपि ह्रस्वः कथयति कथकः गणयति गणकः इत्यादि अत्रापि कारणम् अस्त्येव सो सूत्रं यदा सूत्राणि पठामः तथा जानीमः व्हाट इज द रूल व्हिच गवर्न्स इदानीं तु निजन्तप्रयोगं दृष्ट्वा तदनुगुणं नुलन्तस्य रूपम् अपि भवति एवमेव स्पृहयति तत्रापि स्पृहयति स्पृहकः न तु स्पर्हकः तत्र गुणः न भवति पूर्वमपि दृष्टं ल्युडन्ते अपि स्पृहणं स्पृहणीयं स्पृहकः कुत्रापि स्पृह धातोः गुणः न भवति अत्रापि न भवति स्पृहकः इत्येव रूपम् अमन्तानां धातूनां विषये अपि कश्चन विशेषः दृष्टः तत्र मूलधातुः यदि उदात्तः
तर्हि अम् इति अन्ते अस्ति वस्तुतः दीर्घः भवेत् अदुपधः इति कारणेन किन्तु मूलधातौ स्वरः यदि उदात्तः तर्हि दीर्घः न भवति रमकः शमकः इत्यादि दृष्टं यत्र तु मूलधातौ उदात्तः नास्ति अन्यः स्वरः अस्ति यथा गम धातुः गामकः एवं क्रम धातुः क्रामकः इत्यादि दृष्टं यत्र यत्र नम धातुः नामकः यत्र उदात्तस्वरः अस्ति तत्र दीर्घः न भवति अन्यत्र दीर्घः भवति इति एकः नियमः वर्तते. So knowing these rules, you should be able to derive the forms of all the dhatus that we have selected for our study. Okay, so there are other rules, okay, which we have not touched here for other dhatus. Samanyatah etaihi niyamaihi tat bhavati. So the Kridanta list I had mentioned last class that there was no special exercise for last class. So I had asked you to fill up the forms. I just looked at the sheet. I could not look at it in detail, but I found that there are several errors. So maybe some of you can go back to the sheet and try to check if the forms there are correct and if you can spot the mistakes and correct the forms according to the rules which we have discussed. So I will look through them at the end and we will correct it. So etavat asmabhihi adhitam. So if you have any questions regarding what we have studied so far, please ask. Otherwise we will look at the other aspects of Nul today. Varadan Mahodaya, Prashna Hastiva. Yeah. What is Nijanteshu in the earlier slide? Nich is the causal suffix, like or the suffix of the 10th gana. The aya which we hear in the forms of the 10th gana, say chorayati, kathayati, ganayati. So that aya, it is a vikarana pratyaya called nich. I see. So this that rule applies to dhatus of the 10th gana, where we follow the Tita form. So there was one more question on why this O is included here in the Ejanta dhatus. So that the sutra says Ad Echaha. Ejantanam dhatunam. H is A-O-I-O. So even au could be here, but there are no dhatus ending with au as far as I could find out, especially not in our list. So I didn't include au. But all four letters, any of these, A, O, I, O, at the end of a dhatu is converted to akar. So it's because, that is a rule common to H. A, O, I, ouch. All four letters are covered there. Rajalakshmi, Mahoday, Prashna Hastika. सुप्रभातः. सुप्रभातः. भवती उक्तवती हन् हन्ति रूपः घातकः इति भवति. कन्नडभाषायां हन्तकः इति शब्दः अस्ति. सत्यं. संस्कृते हन् हन्ति हन्तकः इति न भवति वा? न भवति, न भवति. तत्तु संस्कृताभासः. कन्नडभाषायां तथा बहूनि पदानि सन्ति. वस्तुतः इत्युक्ते संस्कृतमूलम् इति भाति, किन्तु वस्तुतः संस्कृते न भवति. हन्तक इति पदं संस्कृते नास्ति. घातकः नास्ति वा? नास्ति. धन्यवादः. So Soumya-ji, yes. you just take that ejantah. Of course, those are the H, and you add aka to it, and then whatever sandhi rules pertain to that is what happens. What happens? You get avadesha. Yeah. Okay. So I or there is a dhatu like so, you would get savakaha.
where what we actually need is sayakaha. Oh, okay. So Yeah. plus aka becomes sava aka, savaka. So So you get the ayaka. But then, sayaka. but okay, even when you have the O, you still get the ayaka added. I see. But then you get a Sandhi rule for that. Yeah. Between the ah and the O. I get it now. Okay, so that was just a little bit hard for me to follow. I got it now. Thank you. Venkateshwaran Mahoday. Madam, this roots are divided into 10 conjugational classes, and then the 1 to 10. And you mentioned about this 10th gana or 10th group. So like that, in the list in the Excel sheet, what are those roots belonging to particular group 1 to 10? Can that division be done? It's already there, right? I mean, yeah, the division is there. The gana is mentioned here. So you have the Vadi, two Adadi, etc. So it mentions both the class and the number of the gana. Okay. This column is the conjugation. Okay. Yeah. Well, Soumyaji, what I still don't understand is you're getting the Sandhi between O and ayaka? No. The O becomes A, then you have A plus aka, then you have a year in between. But then you mean you don't get the va sound like ayaka? That's already there. The va is already there. That's it. So Sorry? I see. You're not getting a va sound in there then. That's not occurring. You're just completely replacing the O with ayaka. Yes. O is replaced by A, and then you have A plus aka. So the yakara comes in between. So you get A, Y, aka, ayaka. Okay, and that's just going to be the same whether it's A, O, or I. Yes. All right. Okay. Thank you. Antimaha prashnaha for now. Then we'll take the others later. Mohanan Mahoday. Suprabhatam, can we not save the Excel spreadsheet? Should be able to download it. Okay. No, it didn't come. That's why I could not. I could download it, but I could not save it. You may not be able to share it to others. You can make a copy for yourself and then you can share that. Oh, okay. Make a copy and okay. Yeah. Thanks. Dhanyawad. There should also be a download list. Okay. So, agre gacchamaha. Etan prayogan avalokayata. Pingalo nama yakshendro lokasyanandadayakah. Ityasti Mahabharate. Kaschit Pingalaha nama yakshendraha. Yakshanam raja. Kaschit lokasya anandadayakah. Ityasti. Ayodhya, Mathura, Maya, Kashi, Kanchi, Avantika, Puri, Dwaravati, Chaiva, Saptaitaha, Mokshadayikaha. Iti Anyaha Shlokaha, Prasiddhaha Shlokaha, Sapta Nagaryaha Santi Atra, Ayodhya, Mathura, Maya, Kashi, Kanchi, Avantika, Puri, Dwaravati. Ityevam. Right? Prasthitaha Atra Ashtau Santi. There are actually 8, but I mean, this is a very famous shloka. I'll check it out for us. Or maybe the Puri here does not refer to a specific city, it refers to the city called Dwaraka. Anyway, Saptaitaha Moksha Dayikaha. Okay.
So you have dayakah, dayika, dayika, bahuvachane dayika. So Divya Nama Kirtanam Bhukti Mukti Dayakam. So Dayakah, Dayika, Dayakam iti Trishu Lingeshu api Prayogah Bhavati. विशेष्यस्य अनुगुणं यस्य विषये उच्यते यक्षेन्द्रः आनन्ददायकः एताः एताः नगर्यः इति स्त्रीलिङ्गे एताः मोक्षदायिकाः कीर्तनं भुक्ति मुक्तिदायकम्. So kirtanam, Divyanama kirtanam, so reciting or chanting the names, divine names, so that gives bhukti and mukti. So bhukti is pleasure in this world, mukti is salvation. So kirtanam dayakam, kirtanam iti napumsakalinge, ataha bhukti mukti dayakam. So etaha nagaryaha mokshadayikaha, yakshendraha dayakaha. So depending on who is the karta, okay, so you have different lingas for the Nulanta. Okay, so it's very easy to understand. So अन्यः प्रयोगः समानः सवर्णदीर्घः व्याकरणस्य विषये उच्यते सवर्णदीर्घः यणः बाधकः. So badhaka is overrules. So savarna dirgha sandhi overrules yen sandhi. The means. So anekalshit paribhasha alontya paribhashayaha badhika. Riddhirechi iti sutram adgunah iti sutrasya badhakam. So don't worry about what we are talking about. I just wanted to illustrate the usage. So savarna dirgha पुल्लिंगे बाधकः परिभाषा बाधिका सूत्रं बाधकम् इत्येवं नुलन्त रूपाणां लिंगत्रये अपि रूपाणि भवन्ति कारकः कारिका कारकम् तत्र स्त्रीलिंग रूपे इकारः भवति अकारस्य. So you have कारक कारिका कारकम्. So नायकः नायिका नायकम् पाचकः पाचिका पाचकम् पूजकः पूजिका पूजकम्. सामान्यतः पुल्लिङ्गस्य स्त्रीलिङ्गस्य प्रसिद्धिः भवति किन्तु यथा दृष्टं तथा नपुंसकलिङ्गे अपि प्रयोगः भवितुम् अर्हति. So when the Napumsakalinga is the karta, yatha karta Divyanama Kirtanam Bhukti Mukti Dayakam iti Kirtana Shabdaha Napumsakalinge. Evam Mama Mitram Nayakam. So if you have the words in Napumsakalinga, you can also have the forms, but the common usage is of Pullinga or Strilinga. When we are referring to persons. Trishu lingeshu api rupani bhavanti prayogaha bhavanti. Atra prashnaha kutah ikaraha iti. So there is a sutra. So pratyasthatkat iti sutra vashat ikaraha bhavati sarvatra bhavati. So sarvatra strilinga rupe pratyayah ika ityeva shuyate na tu aka iti. Akarasya sthane ikaraha adeshaha vidhiyate. So इदानीम् अभ्यासः अत्र किं लिङ्गम् इति दृष्ट्वा रूपं वक्तव्यम्. ये वक्तुम् इच्छन्ति कृपया हस्तम् उत्तोलयन्तु.
रमेश महोदय। सुप्रभातम्। संगीतम् आनन्ददायकं, कथा आनन्ददायिका, पाठः आनन्ददायकः, नृत्यम् आनन्ददायकं, भक्तिः आनन्ददायिका, ध्यानम् आनन्ददायकं, चन्द्रः आनन्ददायकः, सेवा आनन्ददायिका। सम्यक्। सो लिङ्गानुगुणं प्रत्ययान्तस्य रूपं भिद्यते। So आनन्ददायका is that which is delightful. Agrimam preraka. Preraka is one who inspires. यः प्रेरणां ददाति, प्रेरयति, सः प्रेरकः। प्रेरिका, प्रेरकम् इति रूपं भवति। वेंकटेश्वरन्। माता प्रेरिका, पिता प्रेरकः, गुरु प्रेरकः, गुरुः प्रेरकः, मित्रं प्रेरकं, पत्नी प्रेरिका, कुटुंब प्रेरकं, बन्धुः प्रेरकः, पुत्री प्रेरिका। सम्यक्। प्रेरिका। अग्रिमः अभ्यासः वृत्तयः। वृत्तिः I mean profession. So अत्र वृत्तिशब्दः profession इत्यर्थे प्रयुक्तः। So यत् कुर्वन्ति. So many of the names of professions in Sanskrit are derived or can be easily derived based on vul. किं कार्यं करोति इति दृष्ट्या तस्य नाम भवितुम् अर्हति. Okay. So many of them are derived, and we can also generate, if you can express it in the form of an action, so it can also be expressed as the karta, the person who does it. Okay. तत्र किञ्चित् अभ्यासं कुर्मः। क्रियापदं दीयते, तस्य पुल्लिङ्गे स्त्रीलिङ्गे च किं रूपं भवति इति वक्तव्यम्। पुंसकलिङ्गेपि भवति, किन्तु अभ्यासम् एवं कुर्मः। यथा डॉक्टर, वैद्यः इति प्रसिद्धं पदमस्ति, किन्तु वैद्यशब्दः पुल्लिङ्गे एव अस्ति, स्त्रीलिङ्गे नास्ति। अतः अन्यदपि पदं भवितुम् अर्हति। चिकित्सति, he who cures, किं पदं भवति इति वक्तव्यम्। राव। Good morning. Doctor, male chikitsakah, female chikitsika. चिकित्सकः, चिकित्सिका। Nurse paricharati, परिचारकः परिचरिका। चर धातुः किं भवति? अकारः। परिचारकः परिचारिका। परिचारकः परिचारिका। पुलिसमैन आरक्षति, आरक्षकः आरक्षिका। सम्यक्। रक्षकः रक्षिका इत्यपि भवितुम् अर्हति। प्रसिद्धः प्रयोगः आ इति उपसर्गेण सह। अर्थः समानः। आसमन्तात् नाम सर्वत्र रक्षति इत्यर्थे आ इति उपसर्गः। रक्षकः रक्षिका इति भवति, आरक्षकः आरक्षिका इत्यपि भवति। हरमंदर सिंह। सिंगर गायति, गायकः गायिका। गायकः गायिका। डांसर नृत्यति, नर्तकः नर्तिका। टीचर अध्यापयति,
अध्यापकः अध्यापिका पद्मनाभन पाचकः पाचिका cook is पाचकः पाचिका चालकः चालिका चालयति यः चालयति तत्र यानानां नामानि अपि योजयितुं शक्यानि यथा विमानचालकः रेल्यानचालकः इत्यादि तक्षकः तक्षिका तक्षकः तक्षिका so takshati is to actually shear or cut wood to peel or to make a slice so teshu artheshu taksha dhatuः अस्ति तक्षकः तक्षिका इति कार्पेंटर यः काष्ठकर्म करोति सः तक्षकः अथवा सा तक्षिका इत्युच्यते शेषप्रिया फार्मर कर्षति कर्षकः कर्षिका कर्षकः कर्षिका विक्रीणाति विक्रायकः विक्रायिका नो विक्रायकः विक्रायिका सम्यक् परिवेशयति परिवेशकः परिवेशिका परिवेशकः परिवेशिका तत्र एतादृश शब्देषु समासः अपि कर्तुं शक्यते यथा उद्यानं पालयति पालयति इत्यस्य णुलन्तः भवति तत्र उद्यानस्यापि योजनेनापि पदं प्राप्तुं शक्यते महादेवन् गार्डन उद्यानं पालयति उद्यानपालकः उद्यानपालिका उद्यानपालकः उद्यानपालिका पोस्टमन पत्रं वहति पत्रवाहकः पत्रवाहिका पत्रवाहकः पत्रवाहिका पेंटर इस वर्णं लेपयति वर्ण लेपकः वर्णलेपिका वर्णलेपकः वर्णलेपिका सम्यक् Paul newsreader Vartam Bhakti वच धातुः Hello, cannot hear you. Hello, are you speaking? I can't hear you. Yeah. Yeah, no, I guess. No. न श्रूयते. Oh, yeah, I don't know why. You can hear me now? Yes, I can hear you now. Okay, I don't know what happens then. Okay. Varta Vaktika. No, vach dhatu. So you have vach, like pache becomes pachaka. So vach becomes Vachaka. Okay. Varta
varta vachakah varta vachaka vachika. Yes. vachika varta vachakah varta vachika varta vachakah varta vachika. gaha palayati go shabdah. yeah, so actually go palakah go palika gopalakah gopalika. hairdresser keshan alankaroti okay, so kesha okay, let's see here. Kesha lang karoti karo karakah. okay, yeah, kesha it's where that o becomes I, right? kesha Kru becomes karaka. The dhatu is kru. Alangman kru. karaka. Oh, kesha lang karakah kesha lang karika. Samyak. Keshalankarakah keshalankarika. So alam and kru is the dhatu there. So karakah karika. Right. Thank you. इदानीं प्रातिपदिकं पश्यामः. नुल् प्रत्ययान्तं ह्रस्व अकारान्तं. So in the pullinga, so kru aka becomes karaka, pach aka pachaka. So asmat strilinge a iti pratyayah asti, so it becomes karaka a, and then the a becomes e, so you get karika. So sarveshu lingeshu vachaneshu vibhaktishu cha rupani bhavanti pratipadikasya. So saralam pullingah akarantah pullingah pachaka shabdah rama shabdavad rupani. विशेषः कोऽपि नास्ति. पाचकः पाचकौ पाचकाः इत्येवं सर्वासु विभक्तिषु रूपाणि भवन्ति. सम्बोधनप्रथमायामपि भवति. अत्र केवलं सप्तविभक्तयः प्रदर्शिताः. सम्बोधनप्रथमायामपि भवति. हे पाचक इति प्रयोगः अपि भवति. स्त्रीलिङ्गे नपुंसकलिङ्गे अपि अकारान्तः नपुंसकलिङ्गः पाचकशब्दः फलशब्दवद् रूपाणि भवन्ति. सो प्रथमा विभक्तौ द्वितीया विभक्तौ पुल्लिङ्गशब्दात् रूपं भिद्यते. पाचकं पाचके पाचकानि पाचकं पाचके पाचकानि. अन्यत्र सर्वत्र पुल्लिङ्गस्य यथा रूपं तथैव रूपं भवति. स्त्रीलिङ्गे तु आकारान्तः स्त्रीलिङ्गः रमा शब्दवत्. सो पाचिका पाचिके पाचिकाः पाचिकां पाचिके पाचिकाः इत्येवं रूपाणि. So the forms are very easy. So it is since akaranta in pullinga and napumsakalinga. Strilinge tu samanyatah akaranta shabdavad rupani bhavanti. Atra anyah abhyasah samuchita rupena riktasthanam puraniyam. Kim वचनम् इत्यादि दृष्ट्वा पूरणीयं भवति. धातुः दीयते. शेषप्रिया. अस्माकं नायकाय राष्ट्रहिताय कार्यं कुर्युः. नायकाः. अस्माकं नायकाः. So our leaders should work for the hita of the nation, for whatever is good of the nation. So kuryuhu iti bahuvachanam, ataha nayakaha. Asmakam nayakaha
राष्ट्रहिताय कार्यं कुर्युः. Our leaders should work for the good of the nation. अप्सरसः गै गायकः नर्तकः. अप्सराः इति स्त्रीलिङ्ग शब्दः. अप्सरसः बहुवचनम्. अप्सराः, अप्सरसौ, अप्सरसः. गायकाः नर्तकाः स्त्रीलिङ्गे. गायिकाः नर्तिकाः च. सम्यक्. अप्सरसः गायिकाः नर्तिकाः च. So the Apsaras threes, the divine damsels, they are singers and dancers. Gayikaah nartikaah cha. Sundararaman. न श्रूयते. Cannot hear you. न श्रूयते महोदय. कृपया मैक् सम्यक् अस्ति वा इति परीक्षणं करोतु. आदित्य. गुरुभ्यो नमः. अस्मिन् विद्यालये उत्तमाः बोधकाः सन्ति. अस्मिन् विद्यालये उत्तमाः बोधकाः सन्ति. So there are good teachers in this school or institution. अश्विनी कुमारौ देवानां चिकित्सकौ. Ashwini Kumarau Devanam Chikitsakau. They are the doctors of the gods. Deva Mandirani Samskrutehe Poshakani. Poshakani. So Shakarah asti atah nakarah bhavati. Poshakani. So Deva Mandirani. So the temples are the that which nourish our Samskriti. So Deva Mandirani Samskrutehe Poshakani. So evam lingam vachanam anusritya prayogah kartavyah. So you have to look at what is the linga and what is the vachana also. भिन्नासु विभक्तिषु नुलन्तानां प्रयोगः कथं भवति इति कानिचन उदाहरणानि पश्यामः. So we will see a few examples. It's actually सर्वासु विभक्तिषु प्रयोगः सुलभतया कर्तुं शक्यः. यथा बालशब्दस्य सर्वासु विभक्तिषु प्रयोगः भवति एवमेव पाचकशब्दस्यापि भवति, नायकशब्दस्यापि भवति. अतः तत्र विशेषः कोऽपि नास्ति. सर्वासु विभक्तिषु प्रयोगः भवति. केचन प्रयोगाः दर्श्यन्ते. So संबोधन प्रथमा विभक्तौ प्रयोगः भवति. अस्माभिः दृष्टं ल्युडन्तस्य अनीयर् प्रत्ययन्तस्य वा प्रायेण संबोधनं न संभवति. So it is not possible. किन्तु एतत्तु कर्तारं बोधयति इत्यतः बहुधा संबोधनमपि भवितुम् अर्हति. एतत्तु संगीतस्य काचित् कृतिः अस्ति, मुत्तुस्वामी दीक्षितानां कृतिः. तत्र श्रीनीलोत्पलनायिके जगदम्बिके श्रीनगरनायिके मामव वरदायिके इति पल्लवी भागः, प्रथमः भागः गीतस्य. तत्र श्रीनीलोत्पलनायिके नायिका, नीलोत्पलनायिका इति देव्याः नाम. सो नायिके इति संबोधनं. हे रमे एवं हे नायिके. जगदम्बिके श्रीनगर नायिके. श्रीनगरं श्रीनगर निवासिनी, अतः श्रीनगरस्य नायिका संबोधनं. माम अव माम रक्ष वरदायिके. सो नायिका दायिका इति स्त्रीलिंगे रूपं तस्य संबोधने. सो he addresses Bhagavati and says माम अव, protect me. अत्र संबोधन प्रथमा विभक्तेः प्रयोगः दृश्यते. नायिके एवं
दायिके वरदायिका इति शब्दः वरदायिके इति संबोधनम् द्वितीया विभक्तिः बहुत्र स्तोत्रेषु प्रयुज्यते प्रसिद्धः अयं श्लोकः मुदाकरात्तमोदकं सदा विमुक्तिसाधकं कलाधरावतंसकं विलासिलोकरक्षकम् अनायकैकनायकं विनाशितेभदैत्यकं नताशुभाशुनाशकं नमामि तं विनायकम् महागणेश पञ्चरत्नस्तोत्रम् इति स्तोत्रस्य नाम तत्र प्रथमः श्लोकः तत्र 4 पदानि नुल् प्रत्ययान्तानि सन्ति साधकं सदा विमुक्ति साधकः यः मुक्तिं साधयति he who achieves mukti vilasi loka rakshakam he who protects the people who are or the world anayaka eka nayakam who is the leader nata ashubha ashu nashakam ashubha nashakah he who destroys whatever is ashubha not good for those who are devoted एवं साधकं सर्वत्र नमामि इत्यत्र अन्वयः तादृशं विनायकं नमामि सो साधकं रक्षकं नायकं नाशकं विनायकं नमामि सो अत्र सर्वत्र द्वितीया विभक्तेः प्रयोगः दृश्यते भगवद्गीतायाः अयं श्लोकः दोषैरेतैः कुलघ्नानां वर्णसङ्करकारकैः उत्साद्यन्ते जातिधर्माः कुलधर्माश्च शाश्वताः एतैः दोषैः भगवद्गीतायाः प्रथमाध्याये अयं श्लोकः अर्जुनः वदति विषीदन् वदति यदि युद्धं करोति तर्हि किं किं भवति तर्हि तत्र कुलस्य नाशः भवति प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रियः स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेय जायते वर्णसङ्करः इत्येवं बहून् दोषान् उक्त्वा एतैः दोषैः कीदृशाः दोषाः वर्णसङ्करकारकैः वर्णसङ्करं कुर्वन्ति सो दोस् विच विल क्रिएट वर्णसङ्कर सो कारक इति शब्दः सो बिकॉज ऑफ दीज और by these doshas jati dharmaah kula dharmaश्च उत्साद्यन्ते so the dharma will be uprooted iti tatra karakaiः इति तृतीया विभक्तेः प्रयोगः बहुवचने दोषैः कारकैः वर्णसङ्करकारकैः दोषैः धर्माः उत्साद्यन्ते इति अन्वयः तत्र तृतीया विभक्तेः प्रयोगः दृश्यते अन्यः अपि श्लोकः अस्ति कविभिः वन्दिभिश्चैव गायकैः पाठकैस्तथा नित्यं वेदैः स्तूयमानः श्रीनिवासः परात्परः वेंकटेश्वरस्य महिमा परकं किञ्चित् स्तोत्रम् सो नित्यं वेदैः स्तूयमानः so constantly who is being praised by the Vedas also by kavibhihi by poets vandibhihi those who bow down by devotees gayakaihi pathakaistatha so gayakaha those who sing those who read out so nityam vedaihi stuyamanaha Srinivasah so Srinivasa who is constantly being praised by all these so by the singers and by the readers so gayakaihi pathakaihi iti atrapi tritiya vibhakteः प्रयोगः दृश्यते चतुर्थी विभक्तिः यत्र यत्र स्तोत्रेषु नुलन्तं दृश्यते तत्र सर्वत्र चतुर्थी विभक्तिः उपयुज्यते एव एतत्तु प्रसिद्धं ललिता अष्टोत्तर शतनामावली तत्र पदद्वयम् उदाहरणत्वेन प्रस्तूयते एकातपत्र साम्राज्य दायिकायै नमो नमः सो शी हू ग्रांट्स एकातपत्र साम्राज्य एकातपत्रं नाम एकच्छत्रं साम्राज्यं सो द किंगडम वेयर ही इज द सुप्रीम रूलर ओके सो सुप्रीमेसी इत्यर्थः तद् ददाति एकातपत्र साम्राज्यस्य दायिका तस्यै नमो नमः नमः शब्दयोगे चतुर्थी भवति समस्त देवदनुज प्रेरकायै नमो नमः so there is a preraka here
अयं प्रयोगः द्रष्टव्यः because the nulanta should be prerika. एतद् दृष्ट्वा वदामि अयं प्रयोगस्तु अस्ति स्तोत्रे अस्ति प्रेरकायै नमो नमः इत्यस्ति he who inspires devas and dhanujas प्रेरका इति कथं भवति इति द्रष्टव्यम् यतोहि सामान्यतः प्रेरिका यथा दायिका एवं प्रेरिका इति भवेत् सो चतुर्थी विभक्तेः प्रयोगः दृश्यते षष्ठी विभक्तेः अयं श्लोकः अर्चकस्य तपोयोगात् अर्चनस्यातिशायनात् आभिरूप्याच्च बिम्बानां देवः सान्निध्यं गच्छति so devah सान्निध्यं गच्छति so we do worship say in a image or an idol tatra vastutah bhagavatah सान्निध्यं kada bhavati so when does the deity really reside in the image so it says three factors are responsible archakasya tapoyogat so yaha archakah yaha pujam karoti tasya tapoyogat so the power of his penance saha sarvada atyantam tapasvi bhavet archakah so he should be very principled and very controlled tasya tapasah prabhavena devah sannidhyam ricchati so the deity will actually reside in the bimba अतएव येषु क्षेत्रेषु अत्यन्तं तपस्विनः अर्चकाः आसन् तेषां क्षेत्राणां महिमा अत्यन्तं विशिष्यते अर्चनस्य अतिशायनात् अर्चनम् इति ल्युडन्तम् okay so archanam is the act of worship atishayanat which is excellent so he should himself be a very controlled and tapasvi and the act of worship the worship should be done in the correct manner excellently archanasya archana kriyayah atishayanat abhirupyacha bimbanam so bimbam the idol itself should be abhirupam which should be according to the rupa that is according to the shastras whatever is told in the shastras for that particular deity so if it is prepared accordingly so tada devah sannidhyam richati vastutah bhagavan tasmin bimbe nimasati so archakah archanam iti ubhayam asti archakah yah archanam karoti sah archakah so archakah iti kartrarthe nul pratyayah archanam iti tu kriyayam bhavarthe lyut pratyayah so we have studied both these archakasya tapoyogat archanasya atishayanat abhirupyacha bimbanam devah sannidhyam gacchati so shloka pujakasya tapoyogat ityapi bhavitum arhati so pathantaram vidyate so even that should be fine if there is a pathantaram so evam bhinnasu vibhaktishu nulantasya prayogah bhavati कानिचन उदाहरणानि दृष्टानि अन्यासुपि भवति मया अप्रदर्शितासु विभक्तिषु सो पंचमी विभक्तेः सप्तमी विभक्तेः प्रयोगः अपि भवति मया एतावन्ति उदाहरणानि अधुना प्रस्तुतानि अत्र कश्चन अभ्यासः संयोजनं सो अत्र भिन्नासु विभक्तिषु रूपं दीयते तस्य कथं केन वाक्येन संयोगः भवति इति नमस्ते अध्यापकः बोधयति अध्यापकः बोधयति अध्यापकं नमामि अध्यापकं नमामि अध्यापकेन छात्राः पाल्यन्ते अध्यापकेन छात्राः पाल्यन्ते so the students are taken care of by the teacher अध्यापकाय पुस्तकं ददामि
अध्यापकस्य यानं यानं अध्यापके विश्वासः भवेत्. Yes, सम्यक्. So just an illustration of using the word in different vibhaktis. So adhyapake vishwasah bhavet. There must be trust in the teacher. Adhyapakasya yanam, the vehicle of the teacher. Anyesham vakyanam arthah jnayate iti bhavayami. So antimaha amshaha nul pratyayante कर्मपदस्य प्रयोगः. नुलन्तं यदा भवति तदा कर्मपदं षष्ठी विभक्तौ भवति. यथा शाकानि पचति, कुक्स द वेजिटेबल्स. शाकानि इति द्वितीया. सो यदा नुलन्तस्य प्रयोगः क्रियते शाकानां पाचकः अथवा शाकानां पाचिका इति भवति. प्रयोगे तु सामान्यतः समास प्रयोगः अपि बहुधा दृश्यते. So as we have seen many examples, the nulanta is commonly combined with the karma pada. Okay, so shakapachakah अथवा शाकपाचिका इति कर्मपदं यदा विगृहीतम् उपयुज्यते तदा षष्ठी विभक्तौ भवति. समासपदः अपि कर्तुं शक्यते सुलभतया. Okay, so you can easily make it into a samasa to avoid that vibhakti. किन्तु विभक्तिः यदा भवति तदा षष्ठी विभक्तिः भवेत्. षष्ठी विभक्त्या षष्ठी तत्पुरुष समासः भवति. एवं जनान् नयति, जनानां नायकः, जनानां नायिका. सो अस्यैव समासे जननायकः अथवा जननायिका इति भवति. लङ्कां दहति, लङ्कायाः दाहकः, लङ्कायाः दाहिका. सो लङ्कादाहकः, लङ्कादाहिका इति समासः. फलं चिनोति, सो प्लक्स द फ्रूट. सो फलस्य चायकः, ची धातुः चायकः इति रूपं. सो फलस्य चायकः, फलस्य चायिका. समासे कृते फलचायकः, फलचायिका. व्याकरणं बोधयति. सो व्याकरणस्य बोधकः, व्याकरणस्य बोधिका. सो समासः अपि व्याकरणबोधकः, व्याकरणबोधिका. So the Samastapada is very popular with Nulanta. Exactly because it is very easy. Okay? You don't have to think of the vibhakti, you just join it with it. Kintu vibhaktihi shashti vibhaktihi bhavet, natu dvitiya vibhaktihi. Okay? So asya abhyasam kurmah. Kriyapadam diyate, tasya shashti vibhaktim upayujya, nulantam upayujya vakyam rachaniyam. विमानं चालयति, विमानस्य चालकः, विमानचालकः. विमानस्य चालकः अथवा विमानस्य चालिका. समासे तु सत्यं विमानचालकः, विमानचालिका. आभरणानि चोरयति, आभरणानां चोरकः, आभरणानां चोरिका. आभरणचोरकः, आभरणचोरिका. सम्यक्. सो आभरणानि चोरयति, आभरणानां चोरकः, आभरणानां चोरिका. समासे आभरणचोरकः, आभरणचोरिका. मोहन महोदय. सज्जनान् पीडयति, सज्जनानां पीटकः, सज्जनानां पीठिका. सज्जनपीठकः, सज्जनपीठिका. सम्यक्. अग्रिमम्.
Me only? वदतु. Okay. Right. Suvarnam tolayati. Suvarna tolakah, Suvarna tolika. विभक्ति सुवर्णानाम् एकवचनं. सुवर्णं सुवर्णस्य सुवर्णस्य तोलकः सुवर्णस्य तोलिका. सुवर्णस्य तोलकः सुवर्णस्य तोलिका. He who weighs gold. So सुवर्ण तोलकः सुवर्ण तोलिका. श्रीधर मूर्ति. कुलं दीपयति कुलस्य दीपकः कुलस्य दीपिका कुलदीपिका अथवा कुलदीपकः. सम्यक्. सो कुलदीपकः कुलदीपिका कुलस्य दीपकः कुलस्य दीपिका. नेक्स्ट वन भवानेव श्रीधर. धेनुः धेनूनां धातुरूपं किं भगिनी? दुः धातुः. धेनूनां दोहक वा? दोहक. सम्यक्. आमां दोहकः. धेनूनां दोहकः धेनूनां दोहिका. धेनु दोहकः धेनु दोहिका. सम्यक्. धेनूनां दोहकः. He who milks the cows इत्यर्थः. एवं यदा कर्मपदस्य प्रयोगः क्रियते पृथक्तया क्रियते चेत् षष्ठी विभक्तौ प्रयोगः समासेनापि प्रयोगः कर्तुं शक्यते. इत्येवं नुल् प्रत्ययान्तस्य इतोपि अस्ति. So there are a few more sentences with the karma pada. Soumya, unmute yourself. सुप्रभातम्. कथां लिखति कथायाः लेखकः. फीलिंग है. कथायाः लेखिका. कथायाः लेखकः कथायाः लेखिका. समासे कथा लेखकः और कथा लेखिका. गृहं निर्माति. गृहस्य निर्मायकः गृहस्य निर्मायिका. समास will be गृहनिर्मायकः गृहनिर्मायिका. सम्यक्. वरदन्. पर्वतम् आरोहति. पर्वतस्य आरोहकः आरोहकः पर्वतस्य आरोहकिका. समास इस् पर्वतारोहकः पर्वतारोहिका. सम्यक्. सस्यानि वर्धयति. सस्याः षष्ठी. सस्यानां वर्धयकः वर्धकः वर्धकः वर्धिका. तस्य
सस्यवर्धकः सस्यवर्धिका सम्यक् रामप्रिय आं भगिनि अङ्गान् गणयति अङ्गानां गणयकः अङ्गानां गणकः गणिका अङ्कानां गणकः अङ्गगणकः अङ्गगणिका अङ्कगणकः अङ्कगणिका बीजानि वपति बीजानां वपकः बीजानां वपिका वापकः वापिका वापकः बीजानां वापिका समासे बीजवापकः वापकः वापकः बीजवापकः बीजवापिका इति रूपं भवति he who sows seeds so बीजानां वापकः बीजानां वापिका इत्येवं रूपं भवति तत्र कश्चित् प्रश्नः समासे एकवचनम् एव वा इति समासे वचनं न ज्ञायते सो यथा गृहनिर्मायकः इत्युक्ते सः एकं गृहं निर्माति वा बहूनि गृहाणि निर्माति वा एवं कथालेखकः एकां कथां लिखितवान् वा बह्वीः कथाः लिखति वा इति न ज्ञायते सो सः समासस्य स्वभावः सो समासे वचनं the vachana of the purvapada as in षष्ठी तत्पुरुष पूर्वपदस्य वचनं न ज्ञायते prasanganugunam ज्ञातव्यम् so you should know according to the context the samasa itself will not tell you the vachana एते अंशाः ल्युट् प्रत्ययान्तानां सामान्य अंशाः अस्माभिः ज्ञाताः विशेषांशाः अधिकतया न सन्ति there is not much in null sorry did I say lut null which is not covered as in which is there are some aspects which are not required right now so other than the normal case there are some other usages of null etc kintu na uchyate idani na apekshate so what we have learned so far is enough एक एव अंशः मया वक्तुम् इष्यते श्वुन् इति एकः प्रत्ययः अस्ति so which is different than null किन्तु तत्रापि अक इत्येव अन्तं भवति यतोहि तत्रापि वु इत्यस्ति श्वुन् if you take away the sh and na so वु इत्येव तत्रापि अक इत्येव अन्ते श्रूयते शिल्पिनि श्वुन् इत्येव सूत्रम् अस्ति शिल्पं नाम विशिष्टम् it's a skill okay so in particular skills we have the shvun pratyaya so the vartika says it's only for 3 words so rajakaha nartakaha and khanakaha ayam visheshah yatra shvun bhavati tatra strilinge roopam bhidyate okay so the pullinga forms do not differ but the strilinge bhedah bhavati okay so because of it we also have this nartaki okay so I am mentioning this only because the form nartaki is more common than nartika okay so it is because nartaka shabdah nulantaha api asti so it is also there nulanta nrityati iti kintu shvun api bhavati yada shvun bhavati tada nartaki iti strilinge bhavati nartakyah nartaki iti roopam asti so nartaki is not wrong for other things it is wrong so this pratyaya is only for these 3 so rajakaha vastrakshalakaha so he who washes clothes the washerman is called rajakaha strilinge rajaki so nartakaha dancer nartaki khanakaha khanaki so there is khanaka he who digs and khanaki okay? so etesham त्रयाणां धातूनां एव अयं प्रत्ययः भवति so this pratyaya is only for these 3 so in this case the strilinga will differ okay I mentioned it only to for the nartaki okay so nartaki is correct nartika is also correct nartika iti null
So nartaki iti shun, but we commonly use nartaki more. Okay, so that is why to avoid the confusion, I wanted to mention this point. So anyaha kopi amshaha nasti nulante. tat sambadhani kanichana sutrani uchyante ye icchanti te adhikam jnatum arhanti. Okay, so I'll just mention the sutras, which are some of the sutras which are related to nul. So nul pratyaya vidhayakam sutram asti nul truchau. Okay, nul and trich are two suffixes which are given here. So yuvor anakau ityanena vu ityasya sthane aka iti adeshah. So in lyut we had yu ana, yuvoho ana akau. Yatra yatra pratyaye yu bhavati tatra ana, evam yatra vu bhavati tatra aka. Atayeva vu ityasya sthane aka ityadeshah bhavati. There are several sutras which are derived, which are concerned with deriving the forms. Okay, the forms which we derived. Yatha mrijehe vruddhihi. Atayeva mrijadhatoho marjakaha na bhavati, marjakaha iti rupam bhavati. Okay. Achoiniti iti vruddhihi. So ajantanam vruddhihi. It is because of this that e becomes I and u becomes au, etc. So tatra achoiniti iti vruddhi vidhayakam sutram. Ata upadhayaha iti vruddhihi. So when akara is in the upadha, yatha pach, pachaka, path, pathaka, tatrapi vruddhihi bhavati anena sutrena. So puganta laghupadhasya cha iti guna vidhayakam sutram. So laghupadha. So the upadha has ikara, it becomes a, the ukara becomes o, etc. So these are the normal sutras for prakriya. So there are certain special sutras which give rise to the special forms of nul. So you have the hanastaha achinnalohu. Because of this we have the ghataka. Okay, han, you get the takara instead of the nakara. So there is ho hanter ninneshu, which becomes ha becomes gha. So you have ghataka. So ato yuk, for akaranta dhatus we have the yakaragama by ato yuk chin pratohu. Nodatopadeshasya mantasya. So we have the amanta dhatus, right? We saw that if the swara is udatta, udattopadesha. So if the swara is udatta, then we do not have the dirgha, right? We saw ramakaha, shamakaha, etc. So it is because of this sutra. Janivadhyoscha. So you have janakaha. So for jana, you don't have the dirgha. So you have the na coming up. So janaka and vadhaka. Jagraha avichinnal nitsu. So the jagr instead of vriddhi, we have guna. So jagaraka. Jagarakaha instead of the jagarakaha. Okay. So these are all the sutras which are concerned with the special forms. So if you are interested, you can look them up and understand what the sutra actually says. So idanim nul pratyaya vishaye ke mukhyaah amshaah asmabhihi adhitaah iti sankhepena uchyate. So vu ityasya sthane aka iti shruyate. Kartrarthakah ayam pratyayah. Sarvebhyah dhatubhyah nul pratyayah bhavati. Rupa siddhihi katham. कीदृशेभ्यः धातुभ्यः कीदृशं नुलन्तं रूपं भवति इति ज्ञातवन्तः. विशेषरूपाणि कानि, घातकः, मार्जकः, जनकः इत्यादि ज्ञातं. त्रिषु लिङ्गेषु रूपाणि कथं भवन्ति. अकारान्तः पुल्लिङ्गः, आकारान्तः स्त्रीलिङ्गः, यत्र इकारः श्रूयते, कारिका, पाठिका इत्यादि. अकारान्तः नपुंसकलिङ्गः. त्रिषु लिङ्गेषु रूपाणि कथं भवन्ति इति दृष्टवन्तः. सर्वासु विभक्तिषु नुलन्तस्य प्रयोगः अपि ज्ञातः. कर्मपदं षष्ठी विभक्तौ भवति.
इत्यपि अवगतम्. अनेन नुल् प्रत्ययस्य विषयः समाप्तः. अग्रिमवर्गे अन्यः प्रत्ययः आरप्स्यते. अग्रिमसप्ताहे वर्गः नास्ति. So we do not have a class the next week, which is 27th of May. So we will have a class on the week after that. So अत्र अद्यतनपाठः समाप्तः. प्रश्नान् प्रष्टुमिच्छन्ति चेत् कृपया हस्तम् उत्तोलयन्तु. So if you have any questions, please. Okay. अत्र एकः प्रश्नः अस्ति. मुदाकरात्तमोदकं. So the other words are they not nulanta? Modaka इत्यपि नुलन्तमेव. Modayati iti modakam, but it is rudha in the sense of a sweet. Okay. Modakaha yaha modayati, he who delights or he who gives delight is modaka. In this particular case, the word modaka here in this context, it is used in the sense of that particular sweet which is dear to Ganesha. The other words are not Unakarattamodakam sada vimukti sadhakam kaladhara avatamsakam. Avatamsaka is an ear ornament. Okay, it's a I think a ka pratyaya, not aka, so it is not nul. So avatamsaka is an not ear ornament, sorry, the head, that which is worn on the head. Kaladhara avatamsakam, he who wears moon as his shiro bhushanam. Vilasiloka rakshakam, rakshakam is nul. Anayakaika nayakam, nayaka is nul. Vinashitebha daityakam, so daityaha eva daityakaha. So there it is a ka pratyaya again. So ka is a tadhita suffix. Natashu bhashu nashakam, nashaka is nul. Namamitam vinayakam, so vinayaka is also derived from nayaka. अन्ये प्रश्नाः? कुमार शंकर महोदय. Good morning. I just want to know why this wu becomes aka. It looks like relatively unconnected. All these things are very, transformation is very radical. It's not. See, there are several things. Why only wu? Only Panini can answer. Maybe. I mean, he could have probably chosen something else. But why the transformation is because there are several pratyayas which have wu as their part. All of them end up getting the aka. Okay. So wu is a common factor of those. Say nul or shun or vui, etc. So all of them you hear the aka. See, always the front end is fixed. That is, the aka is what you hear, so we cannot change it. The back end, it is what Panini did. So why did he make it as vu? There is not an answer to it. Okay, thank you. Mohan Mahodaya. In that Mokshapuri shloka, no? Yeah. That it is only 7. The thing is Avantika Puri, it is called. That's what the Puri has to be taken as just a city and not the famous city. Yeah, correct. It is connected to Avantika. It is Avantika, Puri, and Dwaraka. And yeah, you can connect it to anything, but I mean that is the only word which can be interpreted otherwise. Somebody asked if Maya is a famous city which was there earlier. So it is only the word Puri which has to be not taken as the actual place, but it means a city. Okay, that is the only way where we can justify the Saptaitaha. Sridhar Mahodaya. नमस्ते मान्ये. भवती उक्तवती उत्तोलयन्तु. एतस्य पदस्य धातुः कः? तुलधातुः उत्तोलयति is means to lift. तस्मिन् अर्थे प्रयोगः अस्ति. Tulada dhatu itself means to balance, to weigh.
उत् उपसर्गः यदा भवति तदा उन्नयति इत्यर्थे प्रयोगः अस्ति। तुल् एव वा? आमां तुलधातु। तुलधातु। धन्यवादः. So any other questions? ओके, अत्र एकः प्रश्नः, प्रश्नद्वयम्, एकं तु अस्माकं बहु मुख्यं, त्याः सेवायाः धनसाहाय्यं कर्तुम् इच्छामि, कथं करणीयम् इति. So please do, we keep saying Vyoma Linguistic Labs is a non-profit organization which is for the cause of Samskrita and Samskriti. So those who want to or those who can support us, please visit our website vyomalabs.in. So there is a donate thing. You can either send in your contributions by check, or you can even do an online transfer. All the details for the transfer will be in the website. Okay. So we are actually currently we're looking for, for sustaining, for building a corpora fund for sustaining our company. So there is a feature where we are trying to get a few people who can give, say, something like 5,000 rupees, which is our for sustenance champion. So if you can donate that, it will help us a lot in sustaining our efforts. Okay. So please visit our website. If you have any questions, please send an email. So I'll send you the details or anything that you need. Okay. So the other questions, is there any other language in the world which has a comparable structure in grammar? Well, not really. I mean, that is why Samskrita is considered as one of the most structured cases of descriptive grammar, which gives, I mean, to the extent possible, even the grammar of Samskrita, there might be some words which are not derivable this thing, but definitely Samskrita grammar is one of the most structured grammars of the world. Okay, so the derivation of words is also fairly regular. Even though we keep seeing some irregular forms, the extent of irregularity is quite less, and the description is definitely one of the most comprehensive, which is available across all languages. Varadan, is that right? Namaste. Is that, I mean, I think you answered the question, like, is there a suggested Guru Dakshana? Yeah, as I said, suggested, yes, please, whatever you can, whenever it is fine. It's for the cause. So that's there. Okay, thank you. Yeah. So avalokayata ityasya kah artha. Avalokayata is just means to see or to observe. So wherever the heading is avalokayata, it means just observe what is being shown in this one. So avalokayata means just see or observe. What is the modern name of Avantika Puri and Maya city? So Avantika is around the the Ujjain. The modern city of Ujjain was known as Avantika, a very famous city in older India. Maya, I'm not sure if, what is the modern equivalent. I have to find out. Oh, the city of Gaya. So apparently the Gaya, the thing is known as Maya, according to one of the dictionaries. So I'll find out about Maya, I'm not sure. So a dictionary says Gaya, the city of Gaya is also called Maya, which is probably Mokshadaikaha, so which is probable. I'll find out about that. Any other questions? Should we stop for today? Or Haridwar. Some people say that Maya is Haridwar. I will find out what are the references about Maya. Astu, atra स्थगयामः.
Yes. Okay. The last question. Rajaka is ranj dhatu, not nulanta. Yes. So ranj dhatoh nulante ranjakaha ranjika iti bhavati. Shvun ante rajakaha rajaki iti bhavati. धन्यवादाः. अत्र स्थगयामः. There is a question. Okay, no. Okay. Gurureva gatir gurumev bhaje gurunaiva sahasmi namo gurave na guruh paramam shishuratsmi guror matirasti gurau mama pahi guru. Dhanyavadaः. No class next week. We will resume the week after that.